Terima kasih terus begulai enggau kami ba TVS. Kita diatu benung meda berita Iban pukul 4 lemai begulai enggau aku Stu Dawi. Kita terus ngagai isi berita. Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Pelilih Sibu JPBBS nadai bechiping lebuh bejalai ke atur nagang pemindah diterit ke PKPD ba sekeda kandang endur ti dipatau ba pelilihnya. Koordinator JPPBS Dr. Anwar Rapai madahka pemutus berjalai ke PKPD hendak berpelasar ke bangsa bak kanda endur ke dipatau tang bermalin ke sanding penemu ari upis Menteri Pengerai Malaysia KKM anggau data COVID-19 bak sekeda endur. Duduk nganya ia kemegak Menteri Muda Kaunsil Kanda Menua anggau pengawal berumah madahka JPBBS berjalai ke PKPD bak flat anggau palan pengentap berumah Town Villa Sibu Jaya anggau skim palan pengentap baru Sentosa Timur Fasa 2 nutup Pasar Sentral Sibu pengelama 3 minggu serta kepenudi berjalai ke pengawal nyidi kes aktif ACD tidak berjalai ke ungkut zon Tionghoa berengkah Ensanus. Kelimparinya tambah Dr. Anwar ia terperangsang dekat muta ke penangguhnya laban sekeda orang bertalat ke pemutus agensi peneri atur berjalai ke ACD bak zon Tionghoa hari berjalai ke PKPD. Dua projek selapat bah ke digagak baru patau Kaunsil Negeri Miri MBM udah tembuk bak pun tahun tu. Ko Datuk Bandar Miri Adam Yii Madah, kedua-dua projeknya digagak dikena ngemanah ke tikas entaliai bak Jalai Abang Datuk Indeh sepiak SMK Saint Columbus serta ngagak parit bah ungkup dua endur Jalai Alun ianya Jalai Temenggung Oyong Lawai Jau ngau Jalai Giki tau ke Jalai Lim Chi Hian. Berebak ngaunya Adam Yii puas hati ngau kedua-dua projeknya lebuh nemuai ngabas projeknya maya hari 4. Terangnya kerja ngemanah ke tikas entali air bak Jalai Abang Datuk Indeh berungkus 82,468 ringgit ke dipinta pengatur sekolahnya udah tembuk maya 10 Februari ke udah. Kelimpahrinya MBM mega udah ngubah sistem parit terbuka. Jadi entali air tertutup dikena ngemerat ke pengelikun nembiak sekolah. Tambahi MBM merambuk ngagak sistem perabung bak sepemanjai kandang ngendur entali air tertutup sekolahnya. Yang madahka sidak dekat ngigat duit turu ungkup projek ke di perambuknya, ngambil ulih nambah kandang ngendur bak luar sekolah ungkup nembiak sekolah. Serakup Indo Dayak Sarawak SIDS ngau Gerempung Graduate Dayak Sarawak SDGA dekat ngatu webinar pukul 8 malam hari 6. Webinar tu berkawal ngau topik mission bertujuk vaksin negeri tu. Presiden SIDS Dato' Il Elis Jawan madahka program dengan cara online tu dekat beranda ke topik tik berkawal engau pengawal meresa vaksin engau mayu macam topik tik berkawal engau pandemik COVID-19. Dan bantu megak ku ia dekat ngangau ke sekedar pengelica tik endang terbangkar serta berjalan ke tanggung pengawal engau raban tik gawak di luan ngambil ke ula berkongsi ke penelebak sidak sentang perkaranya. Antara orang tik dekat ngemuja ke pengawal tu ianya bakal Dr. Johnny Pangkas, Dr. Eunice Melissa, setara ban gawak di luan bakal Larry Asu. Kelimparinya pematak randa program tu ianya Dr. Jawin Changat serta Manda Presiden SDGA Dr. Floriana Landai. Mayu perkara kedekat dikongsikan dengan program tu ila. Lalu penerang ticilik kita tahu ngelawak Facebook page Sarawak Dayak Graduate Association SDGA. Berita bukai. Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Datuk Likin Shimada, vaksin COVID-19 ungkup Pelilih Miri udah selamat datai. Ba Opis Farmasi Pelilih Miri maya hari 4 urung pukul 9.26 malam. Vaksin COVID-19-nya dianjung dengan Jalai Darat Ari Kuching Kemiri. Ari sebuah serikat nganjung barang ke disempulang siku pemesai Ari Upis Pengerai Negeri Sarawak enggau seraban polis Ari Polis Diraja Malaysia PDRM. Vaksinnya selamat diterima pemesai farmasi Pelilih Miri, Elin Yi Shi Jin, enggau dikemata ke Datuk Likim Shin, sekedak kawan Komiti Penusah Ngenyit JPBB Bagian Miri, enggau Ketua Polis Pelilih Miri, ACP Hakimal Hawari. Dalam pengerembai berita kesama Datuk Lee Kemegak Menteri, Tinggembuan Tanggung Pengawal dalam Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Bagian Miri, minta mensia mayuah, kegembuan telefon cilik serta bungkur internet ngeregister diri dalam vaksinasi COVID-19 dengan aplikasi My Sejahtera. Ungkup sidak kendak ngembuan aplikasi My Sejahtera, tau kendak oleh akses ngagai internet sidak dipinta ngayan ke peminta vaksinasi COVID-19 dengan empat cara ianya upis pelilih menua, ketuai kawam bakal tuai kampung, kapitan go tuai rumah, kedekat dibantu JKKK, nengah Komiti Raban Bangsa, tau ke ngeregister diri di klinik pengerai ke berdampih alai sidak diau. Berebak enggau nya, rayat di menua tu dilalau anang mudah ditipu enggau sida ke ngaga diri nyadi pengari serikat tauka menua luar ke deka meri vaksin COVID-19. Ku Menteri Kanan Pengelikun Menua Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob madah, diatu bisi sekeda orang nguji deka nipu rayat nyediaka vaksin COVID-19. Iya madahka mensia mayuh mesti bemalin tauka betanya ngagai Opis Menteri Sains, Teknologi enggau Inovasyen, MOSTI, enggau Opis Menteri Pengerai KKM lebuh deka nerima vaksin. Tebal agi nengah program betuchuk vaksin COVID-19 menua. Terang Ismail Sabri ba menua tu bisi serikat ke mai masuk vaksin baka Pama Niaga Berhad ke mai vaksin Sinovac lalu enti sema bisi orang bukai madahka sida mai vaksin ke sama nya semina bula tauka nipu. Iya ngarapka rayat enda mudah kena tipu orang luar ke madahka sida diberi perintah bejalaika tanggungpengawa meri vaksin. Kaunsil Kaban Pengawa Pengerai Malaysia MPKBM mutuska deka mansik baru jadual kedua Seksyen 9 enggau 10 Akta Profesion Kesihatan Bersekutu 2016, Akta 744 sereta ngaluska agi standard penetap ungkup rejister pengemeran pengawa pengerai. Chairman MPKBM Tan Sri Doktor Noor Hisham Abdullah madahka pemutus nya digaga ba aum keterubah enggau kedua ti diatur maya 6 Ogos enggau 21 Disember taun siti nyin kemari. Terang iya, MPKBM mega setuju deka nangguhka pengawa rejister kaban pengemeran pengerai sereta hari bulan rejister ke deka dipadahka enda lama agi. Iya madahka bisi 23 bagi pengawa sains kaban pengerai ke nyerangkung tiga kaban servis iya nya klinikal, makmal sereta pengerai mensia mayuh. Nangkanka nya, Doktor Nur Hisham ke mega Ketuai Direktor Menua madahka, bulan tujuh taun siti nya kemari, Menteri Pengerai Datuk Seri Adam Baba udah nyiri kaban MPKBM ungkup timpuh tiga taun. Tambah iya, sida ke dipilih nya bisi penetap enggau peneleba enggau ngarika 23 pengawa ari sektor perintah, peribit enggau institusyen pelajar tinggi ke udah dipilih. Iya mansutka jaku nya ba dalam siti penerang maya Hari Lima. Penyampau penerima tuchuk dos keterubah vaksin COVID-19 Pfizer-BioNTech di Malaysia diatu semak 100,000 iku naka Hari Empat. Data ari agensi ngemataka tuchuk vaksin COVID-19 ti dikunsika Ketuai Direktor Pengerai Tan Sri Doktor Noor Hisham ba Facebook sehari tu mandangka 99,616 iku penerima raban gawa di luan udah nerima vaksin. Penyampau nya mujur dijapai semina 9 hari kenyau ari program betuchuk vaksin COVID-19 menua ti dilancharka maya 24 Februari empai lama. Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin nyadi orang ti keterubah nerima tuchuk vaksin nya. Berebak enggau nya, data agih vaksin dinitihka negeri mandangka rayat di Sarawak entara pemadu mayuh nerima vaksin naka kediatu iya nya 14,134,000 dos ditangkanka Kuala Lumpur iya nya 10,970,000 sereta Kelantan 10,941. Malaysia diatu benung ba fasa keterubah program betuchuk vaksin COVID-19 menua ti nagit meri vaksin ngagai kira-kira 500,000 iku raban gawa di luan entara ujung Februari nyentuk April taun tu. Fasa kedua program nya disadang ngaul vaksin Pfizer-BioNTech enggau Sinovac dipelabaka berengkah dipejalaika bulan April nyentuk Ogos taun tu ungkup 9.4 juta iku orang tuai umur ti beumur 60 taun ke atas sereta raban ke mudah kena rampit. Fasa ketiga berengkah ba bulan Mei nyentuk Februari taun baru sereta nagit kira-kira 13.7 juta iku rayat ba Malaysia ke beumur 18 taun ke atas. Sekalika rayat menua tu tauka peranak ari menua luar dalam menua tu. Berita nya tadi ngujungka Berita Iban lemai tu. Terus begulai enggau kami ba TVS, terus jaga pengelikun enggau pengerai kita. Aku Sejuk Dawi madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.